はい、大変お待たせいたしました。お次のアーティスト紹介させていただきましょう。次のアーティストは、スカンクピー小暮の大親友でもあります、フィリピンからやってきた、シンガーソングライター紹介しましょう。ドミニクドミニクです。よろしくお願いします。
the way you want it, so make it. So make it. Create not the way you want it, so make it. I'll see you someday.